Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta grandiosa serie GL y the Series basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Lo que estaba a punto de preguntar fue muy vergonzoso, pero el pecado estaba aquí. Solo debía dejarlo ser. Pero, ¿por qué me besaste si no sientes nada por mí? El dulce rostro trató de explicar con explicación más irracional. Me dijiste que todas las amigas íntimas hacen eso. No hagas eso. No solo pongas una excusa. Lo que sucedió fue nuestro puro instinto. Miré el dulce rostro por primera vez. ¿Sientes algo por mí? ¿Cómo es eso posible? El dulce rostro respondió sin pensar. Su rostro estaba repugnante ante la idea. Los hombres que me miraban así eran repugnantes. Pero las mujeres son aún peores. Pervertida. Se fue inmediatamente sin despedirse. Los medicamentos fuertes eran los más efectivos. La honestidad que ella me dio fue suficiente para despertarme a la realidad. Me vi más claro. Incluso yo estaba en tanto dolor. No tenía ninguna esperanza de que ella regresara. Lo que dijo e hizo fue muy claro. No más medicinas dulces que no podían curarme. Me di cuenta de que todo era definitivo. Sonreí al final de la relación con alguien a quien amaba de verdad. Se había terminado todo y era para siempre. Pasó un año. La boda estaba repleta de personas y el ambiente era bastante ruidoso. El número de invitados tenía muy contento a los novios porque esperaban recibir, a cambio envoltorios rojos suficientes para cubrir los gastos de la boda. Mi hermano malcrió a su esposa para gastar demasiado en una boda. Somos shampoo, no Winderson. Sí, estaba en la boda de Kawi, mi único hermano. Mi hermano causó tantos problemas el año pasado. Estaba deprimido, suicida y se enredó con una enfermera y la dejó embarazada. Mi padre pensó que era mejor crear una nueva vida que maldecir la suya. La nueva esposa de Kawi era enfermera en el hospital. Su romance comenzó cuando él estaba enfermo y ella lo cuidaba. Ellos eran geniales juntos excepto por esta boda descomunal que era demasiado. Hola reina, tintan con un vestido blanco, apropiado para un espectáculo de cabaret. Me recibió en la mesa de recepción. Su vestido revelaba un gran escote. Después de un año logró ahorrar dinero suficiente para aumentar sus y la siguiente misión era cortar lo que no quería. Era más hermosa que la novia. Ella era Shampoo, no Winderson. Ella era mi mejor amiga. ¿Dónde están Bua y Nukshell? Ellas fueron directamente a la comida. Los envoltorios que presentaron valían incluso menos de 500 baht. Son tan poco generosas. Mis padres llorarían si se dieran cuenta de cuánto dinero dieron. ¿Qué esperabas de los estudiantes? Ting Tang me revisó de pies a cabeza. Te ves muy bien hoy. Debería estar feliz. El cumplido venía de una reina. Normalmente no halago a las mujeres. Deberías estar orgullosa. Tintán se sentó a mi lado. En lugar de apresurarse a entrar por comida, realmente brillas como una verdadera mujer. Tu belleza está enterrada en lo más profundo. Me acabo de dar cuenta de eso. ¿Es esto un cumplido o una crítica? Si soy hermosa, solo dilo. Me reí. Tintanga agarró un mechón de mi cabello y lo retorció. Cuando te vi la última vez, tu cabello era corto. Ahora es largo. ¿Cuándo me viste por última vez? Hace muchos meses cuando te cortaste el pelo por tu desamor. Le empujé la mano después de que ya reabrió mi herida. En realidad estaba bien con eso ahora. Mi cabello ahora era más largo, eso significaba que era una nueva yo. Si el cabello más largo significara que estás bien, mi cabello que ahora está casi hasta mi trasero dice lo contrario, porque aún no puedo olvidar a mi esposo imaginario. Cuando le dije que me gustaba, desapareció en el aire. Pensé en lo que hice, no entendí por qué hice eso. Le dije a un peluquero que lo cortara, Esperaba que mi triste historia se borrara con él. Fue solo un desperdicio de mi cabello largo. ¿Has visto a Pan? Tintan, que sabía todo sobre mi vida, preguntó con franqueza. Sabía que no estaría al borde de las lágrimas si lo mencionaba. Podía manejarlo sola, no siendo suicida como el novio. No. Respondí en breve. Es mejor así. Si la veo, no podré superarlo. Realmente no la has visto. Ting Tang lo reconoció pero siguió dudando. Sí, suenas más estable ahora, dijo Ting Tang. Fue un amor de cachorro. Nunca amé a nadie. Fue mi primer corazón roto, así que me perdí. Fue divertido pensar en eso. Es por el chico nuevo también. ¿Qué chico nuevo? ¿Pen no está aquí hoy? No, no está aquí. Necesitaba ser... Un uniforme con sus amigos. ¿Y estás de acuerdo con eso? Por lo general, una pareja querría aparecer en un evento juntos. De verdad, no rechacé cuando Tintán llamó a Pen, mi novio. Durante todo un año siempre estuvo a mi lado. Nunca preguntó por qué me corté el pelo, por qué volví a casa, por qué volví a mudarme. Era tan tranquilo y nunca se apresuraba. Ben y yo nunca hablábamos de nosotros. No me importaba cómo nos miraba la gente. Su existencia me ayudaba a no estar demasiado sola. Vamos a entrar. La pareja está a punto de caminar por un arco de sable. ¿Es un militar? No, eso es lo que quería la novia. Empaqué la caja del dinero y limpié la mesa de recepción. Le pedí a mi mamá que sostuviera la caja porque estaba preocupada. Habíamos acordado con la familia de la novia que la familia del novio se la quedaría. Los vídeos en la pantalla estaban ahora cortando su historia de amor. Mis amigos que conocían la historia de fondo tenían curiosidad por saber cómo contaría su historia. ¿Mencionarán que lo abandonaron, que tenía depresión y tendencias suicidas?